Hi, I'm Cherry Goff, Merhaba, and I've been asked first ben to Cherry describe Goff myself. ve öncelikle So I kendimi am a tarif middle-aged etmem woman. istendi. I have Orta fair yaşlı bir hair and kadınım. glasses. I'm Açık wearing a renk black saçlarım sweater, var ve gözlüklerim and var. I'm here in my Üstümde de living room siyah bir with kazak some var. photos Şu and anda pictures oturma behind odamdayım. me. Arkamda da fotoğraflar ve resimler Professionally, var. I'm director Meslek of the British olarak da Council in Turkey. Türkiye British Council direktörlüğünü yapıyorum. So 2020 was 2020 50th bizim anniversary in Türkiye'deki Turkey, 80. yıl and what a dönümümüzdü. year to have an anniversary in. İnsanın yıl dönümünü kutlaması And we were için ne already yıldı planning to ama. hold the WOW Tam Istanbul biraz Festival in beklemeyi 2020. planlamışken 2020'de We bir decided festivale to denk focus on geldik. women in our Yıl anniversary year, dönümümüzde de and we kadınlara put together a odaklanmaya karar plan verdik. to celebrate all the Son women we've 80 worked with yılda beraber over the past çalıştığımız 80 ve years yolları by bizimkiyle finding karşılaşmış 80 80 women kadını whose bulup paths have crossed with ours, hikayelerini and anlatarak then telling onları their onore stories. etmek için bir plan We soon yaptık worked biz out de. that as this was 2020, 2020 yılında it would olduğumuz have to için de be a bunun digital dijital bir project. proje olması gerektiğini And so anladık we hemen. used social media to find Bu the women kadınları bulup and told their hikayelerini stories dijital digitally. ortamda anlatmak için de sosyal medyayı The response we kullandık. got was amazing, with over Aldığımız 100 yanıtsa women telling us their inanılmazdı. stories, Yüzden fazla some kadın even bize going back to the hikayesini 1960s anlatmıştı. and Hatta 70s. bazıları 1960'lara, We heard 70'lere how kadar important uzanıyordu. our libraries O were dönem for women and aradıkları girls kitapları başka who yerlerde could find bulamayan books there kadınlar ve that they kız couldn't find çocukları anywhere için else at the time. kütüphanelerimizin ne kadar önemli olduğunu We heard öğrendik. from women for whom our projects Projelerimizin, were the first çalışmalarını chance they uluslararası had to alanda share their work sergilemeleri için internationally. elde ettikleri ilk şans olduğunu We heard anlatan from the lucky kadınları ones who dinledik. won scholarships to study in the UK and İngiltere'de others okumak who için went burs there to kazanan collaborate şanslı on kadınları arts or dinledik ve education sanat ya da projects. kültür projelerine katkıda We bulunmak heard için from lots of İngiltere'ye teachers gidenleri. who valued the chance for their Öğrencilerinin pupils uluslararası to join projelere katılma international şansını projects, değerlendiren and öğretmenleri English dinledik. teachers who've updated their Ve de skills through our eğitim training programlarımız programs. sayesinde becerilerini Please do geliştiren look at our İngilizce website if öğretmenlerini. you'd like to read Bu more of ilham those verici inspiring hikayeleri öğrenmek stories. istiyorsanız web sitemize bakın lütfen. I Bu love this projeye project bayıldım because çünkü bu through kişisel these hikayeler personal stories, sayesinde I've found out çalışmalarımızın so insanların much hayatlarını about nasıl how our work değiştirdiğini changes öğrendim. lives. So I'm Şu delighted to anda introduce you Türkiye'deki now to kültür ve three of our sanata 80 muazzam women katkıda who are bulunan currently 80 making an kadın amazing arasındaki bu contribution 3 to kadını arts size and culture memnuniyetle in takdim Turkey. ediyorum. Güneş is today Güneş, one of the günümüz most Türkiye'sindeki exciting and feminist creative sanatın voices en in heyecan feminist verici art ve in yaratıcı Turkey. seslerinden biri. She worked with us in Kendisi 2010 2010'daki on the My Avrupa City Birliği'nin project, finansmanlığını yaptığı funded Benim by the Şehrim European Union. projesinde bizimle She had a çalışmıştı. residency at a London Aynı gallery, zamanda yaratıcı where she also atölyeler de ran düzenlediği creative bir Londra workshops. galerisinde stajyerlik yapmıştı. Ezra Esra da has been yıllardır bizim için, working daha with us for doğrusu many bizimle years çalışıyor. as Hem co-founder of İzmir'deki Origin yaratıcı Creative hub'lardan Hub biri in olan Izmir, Origin'in kurucu ortağı and also as olarak, a local hem de Nesta facilitator for the Yaratıcı Nesta Girişimcilik Creative Programı'nda yerel Enterprise bir eğitmen Training olarak Program. çalışıyor. As part of the Liderlik Women in programı Leadership doğrultusunda program, İngiltere'deki Ezra ilham visited verici, inspiring yaratıcı creative hub'lardan birini hubs in the ziyaret UK, etti. and Ve de also did a job Liverpool'daki shadowing hub'lardan placement birinde with iş a hub in gölgelemede yer Liverpool. aldı. Son And olarak finally, Ezgi Ezgi ise is the sinemayı director herkese of the erişilebilir kılmak Accessible gibi Film Festival, önemli bir amaca which sahip has olan the very Engelsiz important Film aim of Festivali'nin making direktörü. cinema accessible for all. O da liderlik As one of programımızın our Women in Leadership katılımcılarından biri program olarak participants, she did a Manchester'daki placement erişilebilir çok with an amaçlı bir mekanda accessible staj multi-purpose yaptı. venue in Manchester, Ayrıca Brighton'daki and she Oscar visited the Bright Oscar Accessible Bright Film Accessible Festivali'ni Film ziyaret etti. Festival in Brighton. Umarım bu kadınları ve İngiltere I ile really hope olan you enjoy bağlarının hearing from them nasıl bugün and how their Türkiye'deki connections en with the ilham verici UK kadın have helped yenilikçiler ve them become yaratıcılar some of the most olmalarını inspiring sağladığını women dinlemekten keyif innovators and alırsınız. creators in Turkey today. Merhabalar, ben Güneş. 30 ve 40'lı yaşlar arasındayım. Üzerimde siyah çiçekli bir elbise var. Arka planda ise 11 sene önce Londra'da üretmiş olduğumuz bir pankart yer alıyor. Dikişle yapılmış ve cümlelerden oluşan bir pankart. Ben sanatçıyım. Kumaş, desen ve ses üzerinden kompozisyonlar oluşturuyorum. Toplumsal cinsiyet konuları üzerine çalışıyorum. Bunu hem kendi kişisel pratiğimden yola çıkarak gerçekleştiriyorum hem de atölyeler düzenlediğim kadınlardan paylaşım atölyelerinden çıkardığım, sentezlediğim, işte biriktirdiğim içimdeki fikirlerle birleştiriyorum. Feminist kadın dernekleriyle aynı zamanda kadın sanatçılarla dayanışma içindeyim. Bu paylaşımların çok önemli olduğunu düşünüyorum.
ve bu dayanışmanın da giderek artacağını düşünüyorum. British Council ile kesişmemiz 2010 senesine dayanıyor. O dönem Benim Kentim isminde bir proje gerçekleşmişti. Çok uzun soluklu ve çok kapsamlı bir projeydi. Ben de bu projeye dahil oldum. Londra'da Gaswork adlı sanat kurumunda 3 ay sanatçı misafir programına katıldım. Bu program esnasında çok iyi bir araştırma süreci geliştirdim kendime. Oradaki kadın kütüphanesini ziyaret ettim. Orada yaptığım araştırmalar esnasında orijinal olarak dikişle yapılmış büyük boyutlu pankartlarla karşılaştım. Bu pankartlar oy hakkı için yapılmış ve meydanlarda kullanılmış orijinal pankartlardı. Daha sonra kendi projem için Sıradan Bir Gün için Pankart isimli bir atölye çalışması gerçekleştirdim. Açık çağrıyla bedava olarak gerçekleşen bu etkinliğe Londra'da çeşitli nedenlerle Londra'ya gelmiş insanlar katıldı. Bu atölye esnasında 3 ay boyunca Londra'da kaydetmiş olduğum sesleri katılımcılarla paylaştım ve sesin kaynağını bulmaya çalıştık. Aslında atölyemizin konusu şehir ve ses üzerineydi. Cinsiyetçi, ırkçı, sınıfçı olmayan seslere yolculuk yapmayı amaçlamıştık. Atölye çok verimli geçti. Duymak istediğimiz sesler ve duymak istemediğimiz sesler olarak kendi bayraklarımızı yaptık ve sonra hepsini bir araya getirdik. Süreç sonunda binanın dış cephesinde pankartımızı sergiledik ve aynı anda bir müzik performansı gerçekleştirdik. 2010 senesinde Antakya'da eşleri Orta Doğu ülkelerinde çalışan kadınlarla bir atölye çalışması düzenledim. Atölyemiz bir hafta sürdü ve paylaşım üzerine gerçekleşti. Daha çok ekonomik sıkıntılar, şehirde kadın olmak, işte çocuk bakımı gibi sorunları üzerine konuştuk ve katılımcılar kendi fikirlerini ve cümlelerini kendi bayraklarında işlediler. Daha sonra bütün fikirler bir araya gelerek büyük bir pankart formunda birleşti. Bu atölyelerdeki amaç kadınlarla yüz yüze sohbet, güven ortamı içinde bir paylaşım ve sesimizi duyurmak için bir araya geldiğimiz bir organizasyon. Antakya'dan sonra 2011 senesinde İstanbul'da kadına uygulanan şiddete karşı bir atölye düzenledim. Atölyeye yaklaşık 20 kadın katıldı. Farklı çevrelerden, farklı sınıflardan kadınların bir araya geldiği bir buluşmaydı. İstanbul Modern'de gerçekleşen buluşmada çok hararetli bir tartışma yaşandı. Devamında dikkat aşırı şiddet gibi konular görselleştirildi ve yine pankartlar bir araya geldi. Farklı seslerin yan yana aynı bir kristal gibi ışıldadığı bir çalışma ortaya çıktı. 2011 senesinde ise Çin'in Chongqing şehrinde Nehrin Üzerinde Hayaller isimli bir pankart atölyesi düzenledim. Bir ay sanatçı misafir programında kaldım ve o esnada o şehirde yaşayan kadın sanatçılarla tanıştım. Atölyelerini ziyaret ettim, sohbetler ettik. Daha çok çağdaş sanatta erkek egemen olan durumu eleştirdik. Aile durumlarını, feminizm üzerine konuştuk ve bunları görselleştirerek daha çok sembolik imgeler kullanarak bir araya getirdik fikirlerimizi. Ve Yangtze Nehri, Çin'in en büyük nehri. Bu nehrin üzerinde yer alan gemilerdeki kadınlar kalplerinden çıkan hayallerle kendilerini ifade etmiş oldular. 2012 senesinde ise Berlin'de Kreuzberg'de Kromatik Uçurtmalar isimli bir atölye çalışması yaptım. Bu atölyeye daha çok farklı nedenlerle Berlin'e, Almanya'ya yerleşmiş, Türkiye'den göç etmiş kadınlarla buluştum. Emekli kadınlar da vardı, öğrenci kadınlar da vardı. Bürokratik engelleri ve gurbet üzerine konuştuk. Aynı şekilde Viyana'da düzenlediğim Akıntıya Karşı adlı çalışmada da yine farklı kadın gruplarıyla çalışma olanağı buldum. Ve her bir buluşma benim için çok öğretici, çok zihin açıcı ve büyük hayallerimizi, rüyalarımızı paylaştığımız çalışmalara dönüştü.
2017 senesinde Evim Kalbimdir isimli atölye çalışması düzenledim. Art Night kapsamında yapılmış olan bu projede bir ay boyunca çeşitli nedenlerle Londra'ya gelmiş kadınlarla tanıştım, buluştuk, konuştuk, dertleştik. O dönem Brexit'in başladığı bir dönemdi. Şehirdeki beklentiler üzerine konuşuldu. Üzüntüler, sıkıntılar, özlem duyulan hayaller üzerine konuştuk. Ve her katılımcının kendi bir konuşma balonu vardı. Bu boş balonun içine kendi şiirsel anlatımlarını, imgelerini nakşetti. Daha sonra büyük bir pankart formunda birleşti ve biz sokakta 1 saat boyunca bir performans düzenledik pankartımızda. Daha sonra belediyeden aldığımız izinle şehrin içine kalıcı bir duvar resmi olarak yaptığımız imaj yerleşmiş oldu. Daha sonra İstanbul'da Fransız Kültür'de Aylaklar sergisi kapsamında Suriyeli göçmenler ile çalışma fırsatı yakaladım. Onlarla izolasyon üzerine, şehirde sıkışmak, nefes alınacak alanların darlığı, dil problemleri, geri dönmek, barışın gelmesi üzerine temennilerimizi paylaştık. Bu paylaşımlar çok ağır hikayeler taşıyan balonlar olsa da imajda görmüş olduğunuz gibi dev kanatları olan kadının kanatların içinde belirsiz bile görünmüş olsa da barış dolu günlere giden, gökyüzünde ilerleyen bir figüre dönüştü. Ve Fransız kültürün cephesinde 3 ay boyunca İstiklal Caddesi'ndeki kamusal alanda insanlarla buluşmuş oldu. En son geçen sene 2020'de İtalya'nın Prato şehrinde Luigi Peggi Müzesi'nde bir atölye çalışması düzenledim. Bu sefer korona nedeniyle çevrim içi bir etkinlik oldu. Orada Lanara isimli şiddete karşı bir dernekle çalıştım. Ve inanılmaz işler çıktı ortaya. Uzaktan da olsa birbirimizi tanıma imkanı bulduğumuz için çok mutlu oldum. Bu atölyede kürtaj hakkı, soyadı değişimi, eşit ücret dağılımı, atasözlerindeki ataerkil söylem ve en önemlisi kız kardeşlik dayanışması üzerine konuştuk. Ve paylaşımlarımızı çizim ve dikişlerle bir araya getirdik. Son olarak söylemek istediğim, tüm bu yolculuğun başladığı, işte British Council'ın desteğiyle gitmiş olduğum Londra'da ilk tohumlarını attığım bu projelerin hala devam ediyor oluşu beni çok mutlu ediyor. Yeni kız kardeşlerimle tanışmak için bu projeleri yapmaya devam edeceğim. Dayanışma ve barış dolu günler dileriyle hepinize çok teşekkür ederim. Merhaba, ben Esra Gönen. Kahverengi saçlı, kahverengi gözlü, saçlarım toplu, gri bir kazak giyiyorum bugün. Girişimciyim. 2009 yılından beri farklı sektörlerde farklı iş fikirlerini hayata geçirdim. Ancak son 5 yıldır yaratıcı endüstrilerde faaliyet gösteren bir yaratıcı merkez, yaratıcı bir platform işletiyoruz İzmir'de, Origin adında. Bunun devamında da yine İzmir'deki işbirliklerini kolaylaştırmak için bu sene kurduğumuz yeni girişimimiz İzmir Tasarım Fabrikası'yla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet, Origin hayata geçtikten sonra yani son 5 senedir British Council'la yollarımız farklı sebeplerden dolayı birkaç defa kesişti. Her biri de iyi ki kesişti dediğimiz sebepler aslında. İlk olarak 2016 yılında Origin'i biz yaratıcı bir platform olarak İzmir'de hayata geçirdiğimizde hem şehrimiz için hem de ülkemiz adına yeni bir faaliyet alanı açtığımızın farkındaydık ve bunu da aslında limitli bir tecrübe ve bilgi birikimiyle yapmaya çalışıyorduk. Tam da bu noktada British Council bize yaklaşım gösterdi ve bu alanda başlattıkları bir projeden bize haberdar etti. Projenin adı European Creative Hub Network. Bu bir platform. Bu platform aracılığıyla Avrupa'da faaliyet gösteren bizim gibi yaratıcı platformların bir araya gelmesi, birbirlerinden bilgi alışverişi, tecrübe alışverişi yapmaları, birbiriyle proje geliştirmeleri ve aslında bir sektör olarak politika yapıcı faaliyetlerde bulunabilmelerine yardımcı olduklarını bize ilettiler. Biz de İzmir'i temsilen bu platforma dahil olduk ve sonrasında bütün bu faaliyetlerin içinde bir fiil yer aldık.
ve bir sürü farklı yaratıcı platformla işbirliği geliştirdik. Sonrasında Nesta tarafından geliştirilmiş yaratıcı girişimcilik programı Türkiye'de yerel kolaylaştırıcılarını arıyordu. Ben de bunlardan birisi olabilmek adına ve platformumuzdaki, topluluğumuzdaki girişimcilere yardım edebilmek adına bu programa başvurdum. Ve sonrasında da programla ilgili gerekli bilgileri edinip yerel kolaylaştırıcılardan biri oldum. 2019 senesinden beri diğer kolaylaştırıcılarla beraber İzmir ve İstanbul'da girişimcilik programları ilerlettik. Son olarak da 2019 yılında başlatılan British Council tarafından kadın liderleri güçlendirmek üzere tasarlanmış Women Leadership programına dahil oldum. Diğer 3 kadın lider arkadaşımla beraber. Ve bu program kapsamında da İngiltere'ye ziyaretlerde bulundum. Bu bulunduğum ziyaretler sırasında biz gibi başka platformlarla tanışma şansı elde ettim. Ve 2 hafta boyunca Baltic Creative, Liverpool'daki yine bir yaratıcı platform olan Baltic Creative'deki yönetim kurulu başkanı Erika Rustin tarafından bir mentörlük aldım. Bu program hala devam etmekte ve bu program sonrasında ben de Baltic Creative yönetim kuruluna davet edilerek yaklaşık 1 senedir orada faaliyetlerde bulunuyorum. Aslında anlattığım üzere katıldığım programların her biri farklı özelliklerdeydi. Doğal olarak ben de hem kişisel hem organizasyonum adına hem de topluluğun temsil ettiğim topluluk adına birçok fayda sağladım bu programlardan. Kadın Liderler Programı'nda özellikle kendi bilgi ve becerilerimi, liderlik alanında iş bölümü, iş takım oluşturma ya da üst düzey seviyede kamu ilişkilerini yönetme anlamında hep gözlemleme yapma şansım ve bilgi edinme şansım oldu ve bu tarz konularda yetkinliklerim gelişti. European Creative Hub Network projesi sonrasında Origin gerçekten yeni iş modelleriyle tanıştı. Organizasyonel seviyede biz gelir getirebilecek farklı işbirliklerine dahil olduk. Avrupa'daki partnerlerden öğrendiğimiz ve birlikte geliştirdiğimiz projeler sayesinde Origin gerçekten kendini farklılaştırabildi ve tutunma anlamında sürdürülebilir bir finansal yapıyı oluşturma anlamında da çok büyük fayda sağladı. Özellikle Nesta programı sonrasında da benim topluluğa yapabileceğim etki anlamında büyük bir kazanım sağladım. Çünkü orada mevcuttaki çevremde özellikle kadın yoğun girişimcilere her birine dokunma ve onlarla tecrübe paylaşma şansım oluyordu. Ama neyse programından sonra edindiğim doğru araç ve metodolojilerle bu desteği çok daha profesyonel bir şekilde verebilir oldum. Bu da onlara yaptığım katkının artmasını ve onlara gösterdiğim yönde daha sağlam adımlar atabilmelerini sağladı diye düşünüyorum. Yani hem kişisel hem organizasyonel hem de topluluk anlamında katıldığım bu programlardan çok büyük faydalar sağladığını söyleyebilirim. Merhaba, ben Ezgi Yalınalp, Puruli Kültür Sanat kurucu ortaklarından biriyim. Aynı zamanda Engelsiz Filmler Festivali direktörüyüm. Hemen size kısa bir sesli betimlemeyle giriş yapmak istiyorum. Arkamda, ben şu an Puruli Kültür Sanat'ın ofisindeyim. Arkamda 3 adet tablo bulunuyor. Bir tanesi bir manzara resmi, bir tanesi Alice Harikalar Diyarı'ndan bir illüstrasyon. Diğeri ise Nosferatu filminden gene bir afiş. Ben kestane rengi saçlı ve açık tenli bir kadınım. Başka kendimle ilgili ne söyleyebilirim? Üzerimde yeşil bir tişört ve üzerimde yine siyah bir hırka bulunuyor. Görmeyenler için bu kısa girişi yaptıktan sonra devam edebiliriz sanıyorum. Puruli Kültür Sanat olarak biz her sene bir festival, film festivali yapıyoruz. Erişilebilir bir film festivali. Bu festival 2013 yılından beri düzenleniyor ve göremeyen ve duyamayanların erişimine uygun bir festival olarak bu sene 9. kez
seyircilerle buluşturacağımız bir festival olacak. Tabii ki geçen sene Covid yüzünden online olarak düzenledik. Fakat bu sene hibrit bir formatta, yani hem fiziksel hem de online olarak seyircilerle buluşturmayı düşünüyoruz. British Council'la yollarımız bizim bu festival aracılığıyla kesişti aslında. Çünkü British Council'ın önceliklerinden bir tanesi kültür sanata erişim meselesi. Ve bizim de aynı şekilde festivalin de aslında önceliklerinden biri bu. Yani aslında burada tabii ki festivalin önceliği demek ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü film festivali yapıyoruz biz ve aslında herkesin erişimine uygun bir formatta olması gerekiyor bütün festivallerin. Fakat bu şekilde olmadığı için bu mesele bizim aslında hani festivalin kimliğinin bir parçası haline gelmiş oldu. Dolayısıyla British Council yollarımız bu şekilde kesişti. İlk kez işte birkaç sene önce festival kapsamında işbirliğine başladık British Council'ı ve ondan sonrasında da her sene işbirliğimiz devam etti ve çok güzel işler ortaya koyduk. Mural Ankara bunlardan bence en güzeliydi, en hani doyurucu diyeyim projelerimizden bir tanesiydi. Mural Ankara kapsamında festival sırasında, Engelsiz Filmler Festivali sırasında mural sanatçıları ve engelli aktivistleri bir araya getirerek Ankara'nın farklı noktalarında duvar resimleri ortaya çıkardılar. Yine bir tane İngiltere'den gelen bir mural sanatçısı vardı ve iki tane de Türkiye'den kadın mural sanatçısı bu muralları ortaya koydular. Yani British Council'la kısaca bu şekilde işbirliklerimiz oldu. British Council'ın Kadın Liderler Programı kapsamında hem İngiltere'ye farklı kurumları ziyaret etme şansım oldu. Hem de burada Ankara Engelsiz Filmler Festivali kapsamında biraz önce bahsettiğim Mural Ankara projesini gerçekleştirdik. Kadın mural sanatçıları ve kadın aktivistler, engelli aktivistlerle birlikte. Benim alanım kültür sanata erişimle ilgili daha çok ve film festivalleri ve bu alanda tabii ki erişilebilirlik meselesi çok yeni bir mesele olduğu için Türkiye, dünyada, sadece Türkiye'de değil, bu alanda pek çok engelle karşılaşmaya devam ediyoruz. İşte mekan erişilebilirliği meselesi var. İletişim araçlarının erişilebilirliği meselesi var. Gösterilen yani yani mesela biz film festivali yaptığımız için gösterilen filmlerin erişilebilirliği meselesi var. Ama bu hani kültür sanat alanında erişilebilirlik meselesi olarak baktığımızda aslında bunu tüm bileşenleriyle bir arada düşünmek gerekiyor erişebilirlik meselesini. Dolayısıyla hani çok kapsamlı bir konu aslında ve çok da aşina olmadığımız, yeni konuşmaya başladığımız bir konu olduğu için aslında hani insanlarla bu daha fazla işbirliği, çok daha fazla tartışma gerekiyor. British Council bu konuda hani bu tartışmaların, bu işbirliklerinin önünü açarak aslında bu alanda Engelsiz Filmler Festivali'nin önünü epey açtı. Çünkü onların da aynı şekilde önceliği erişilebilirlik olduğu için onlarla bir işbirliği yapmak, network'ümüzü genişletmek bu alanda. İşte İngiltere'den bir partner festivalimiz var. Oscar Bright Film Festivali. Onlarla işbirliği yapmaya devam ediyoruz ve bütün bunlar aslında hani British Council sayesinde attığımız adımlar oldu. Ve dediğim gibi insanlar erişilebilirlik deyince sadece mekanların erişilebilirliği gibi düşünüyorlar. Fakat çok daha kapsamlı bir durum söz konusu ve buna göre düşünüp davranmak, önceden planlayıp hayata geçirmek gerekiyor ve epey aslında yorucu da bir süreç. Fakat hani yıllar içinde bu konuda kendimizi, yani biz de öğrendik ve kendimizi geliştirdik Engelsiz Filmler Festivali'ni organize ederken. Dolayısıyla böyle bir gelişim oldu. Bu sene Engelsiz Filmler Festivali'ni Ekim ayında gerçekleştireceğiz ve dediğim gibi hibrit bir formatta, melez bir formatta hem online hem de fiziksel olarak, sosyal mesafeli olarak gerçekleştireceğiz Ekim ayında. Tam tarihlerimiz henüz belli değil fakat
hem online'da hem de İstanbul, Ankara ve Eskişehir'de mekanlarda buluşmak üzere sizlerle buluşmayı umuyoruz. Chin-up baş yukarı. Bir kadın elindeki su dolu kavanoz ve defteri sehpaya bıraktı. Defterin sayfasını çevirirken Mo Film, Many Voices Present yazdı. Bu gezegende 7,6 milyar insan var. Bir fırça alıyor. Bir şeyi ilginç yapan onun farklı olmasıdır. Fırçayı mor boyaya sürdü. Fakat biz kadınların belirli kalıplar içinde kalmaları bekleniyor. Kavanozdaki suya daldırdı. Toplum biz genç kızlara nasıl görünmemiz ve nasıl davranmamız gerektiğini öğretir. Acaba ben bu kalıba sığacak mıyım? Kumral perçemli kadının mavi gözleri sarkık. Kadının kendini sol profilden çizdiği mor saçlı resminin yanında Chin-up baş yukarı yazdı. Karanlık. Benim adım Joanne ve 1984'te İskoçya'nın Perth şehrinde Bir doğdum. doktor çizimi şaşkın. Doğduğumda doğumhanedeki herkes çok şaşırmıştı. Görmeyi bekledikleri şey ben değil. Bebek Joanne çizimi. Nasıl gidiyor? Doktorlara el salladı. Teacher Collins sendromu adında nadir görülen kalıtsal bir mutasyonla doğdum. Bu, yüzümdeki kemiklerin yeterince gelişmediği, gözlerimin sarktığı ve çenemin çok küçük olduğu anlamına geliyor. Aynı zamanda nefes alırken zorlanıyorum ve kulaklarım küçük. Bebeklik fotoğrafları Okul gösterildi. bahçesinde diğer çocukları görene dek farklı olduğumun farkında değildim. Bazen oldukça kaba davranıyorlardı. Joanne'in çizimi hüzünlü. Kimi zaman sorunun bende olduğunu düşünüyordum. Joanne'in yırttığı yüzündeki karanlığın içine girildi. Joanne silgiyle karanlığı silerek temizledi. Her şey üzerime geldiğinde Joanne elinde çiçekle belirdi. rahatlamak ve uzaklaşmak için çizim Dalgalarda yapardım. bir deniz kızı çizimi. Hayal gücümün sınırı yoktu. Bir dinozor besliyor. Bu bazen kabul görmek istemediğim anlamına gelmiyor. Pembe gözlük takmış. Baş parmağımı ağzıma sokup üflesem Kulakları fil kulağı gibi büyüdü. kulaklarım ve çenem dışarı fırlayacak sanırdım. 7 yaşındayken İsveç'e taşındığımızda bu farklı olma hissi beni daha da fazla etkiledi. Kelimeler olmadan artık sadece görünüşümle yargılanıyordum. Göz çizimleri Joanne'i süzdü. Karanlık. Toplumun yıkıcı idealleri biz genç kızlara kim olduğumuzdan çok nasıl göründüğümüze değer verildiğini öğretir. Kadın fotoğrafları ekranda dönüyor. Ona benzesem hayat olduğundan daha kolay diye düşünüyorum bazen. Joanne çiziminin siyah gözlük camına yakınlaşıldı. Okulu bıraktığımda animasyonla uğraşmak istediğimi biliyordum. Ama 25 yıl boyunca dışlanmış hissettiğimden özgüvenim çok Joanne düşük. paspas yapıyor. Ve sonunda kendimi hastanede temizlik yaparken buldum. Her tür vücut sıvısını temizlemek için uzun saatler boyunca çalıştım. Siyah bir sıvı yayıldı. Hayatta yapmayı hayal ettiğim şey bu değildi. Bir kapı aralandı. Tuhaf şeyler gördüm. Joanne şaşırdı. Bir gün ara verdiğimde bir dergide bir animatörle yapılmış bir röportaja denk Joanne geldim. dergiye resmedilmiş. Affedersin. Siyah sıvı dergiye döküldü. Bunu okurken kendimi düşündüm. Bak ne diyeceğim. Joanne'in gözleri ışıldadı. Ben bu işin peşinden gideceğim. Olabildiğince çok kursa başvurabilmek için hemen eve koştum. Joanne koşarken Sonra bir resmedildi. gün kapıma küçük bir mektup geldi. İngiltere'deki bir animasyon kursundandı. Kabul edilmiştim. Öğrenmeye hazır ve heyecanlı bir şekilde İngiltere'ye taşındım. Pasaport mor renkli. Becerilerim geliştikçe kendime olan güvenim de arttı. Hareketli Londra çizimleri. Mezun olduktan sonra bir animasyon stüdyosunda iş bile Dönen buldum. mandalalar. Artık bir animatörüm. Hala inanamıyorum. Yolculuğum boyunca birçok ilginç insan tanıdım. Ve aslında hepimizin bir şekilde uyum sağlamaya çalıştığını fark ettim. Zaten oldukları gibi görünen insanların Joanne bile. gülümsüyor. Evet, hala farklıyım. Ama bu güzel bir şey. Diğerlerinden farklı olmasaydım belki çocukken bu kadar çizim yapmayacaktım. Çizimlerimin de ötesinde bu harika maceranın içinde olmayacaktım. Dünya çizimi uzayda. Kadınlara yakıştırılanların, bu beklentilerin, yıkılmayı bekleyen bir kurgu olduğuna inanıyorum. Kıtalar gazete kağıdından. Neyse ki şimdi her şey değişiyor. Joanne kendini çiziyor. Ben kendi yolumu bulmayı başardım. Bunu başkalarının da yapabileceğinin farkındayım. Hayat beni nereye sürüklerse sürüklesin, başımı hep dik tutacağımı biliyorum. Joanne gururla gülümsüyor. Jenerik Joanne'in karikatür çizimleri arasında akmaya başladı. Bu filmin sesli betimleme ve ayrıntılı altyazısı Engelsiz Filmler Festivali tarafından Sesli Betimleme Derneği'ne yaptırılmıştır. www.sebeder.org Directed by Joanne Salmon.
Produced by Georgina Hercombe. Mo Film Producer Sophie Robertson. Mo Film Executive Creative Directors Animation Team Sonny Clark, Joe Simpson, Dale Molly, Joanne Salmon. Music and Sound Design Tom Angel. Production Company Love Love Films.